Nĩenda kũkethya watinda ata, nĩenda kũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũiiti mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ndikwendea kwĩloela kwaĩlĩte, na nĩna wĩkwatyo nĩwĩthĩĩtwe ũendee na kũtetheka kumana na kĩlungu kĩĩ kĩla kĩtũkũeteaa kĩla kyumwanĩ na kĩla mũthenya wa kwambĩlĩlya masaa ta aya. Nyie nĩ Faith Mackenzie wa Mũtunga, twĩ na ndakĩtalĩ Doctor Geoffrey Mutuma, na ĩndĩ nĩenda ũmũthokya tũkethĩe twoselele ũneenany'a witũ vala twatiĩlile kyumwanĩ kĩthelu. Kwa masyĩtwa nĩtawa Doctor Geoffrey Mutuma, na numĩte from Zambezi Hospital ĩla yĩthĩawa in South C, na nĩthĩawa nthĩnĩ wa KEMRI ngĩkunĩkĩla, na mũno mũno nĩkunĩkĩlaa ĩũlũ wa ũwau wa cancer. Na ĩndĩ kyumwanĩ kĩthelu twaneenea infertility. Yes. Na tũimina nĩ kenda tũke woselela twawetete, waĩ ũnaweta ĩũlũ wa ndawa ila itonya kũtetheesya mũndũũme na mũndũ mũka ila mena low libido. Nenda woselele. Right. Nĩkwatya kyumwa kĩngĩ nĩtaneenie ĩũlũ wa kũlea kwĩthwa na mwana kwa family kana ina andũ ala matwaanĩte. Na thĩna ũla nonete mwingĩ mũno na kĩla kĩthwa kĩna thĩna mũno nĩ mũndũũme. Na pala tata ĩla ĩngĩ toonie kana vesa wĩsa kwĩthĩa mũndũũme ndaũngamaa na mũndũũme ndatonya anything. Na ĩla ĩngĩ nĩtaneenie tasya kana ĩla mũndũ mũka amanya kana mũũme ena thĩna ũsu, kana in case you are, although ndienda ũneena ũvoo wa boyfriend na girlfriend na come we stay, na ndienda ũneena about the slay queen and the sponsors. That's a different story. Infertility tũneena about married couple, na andũ ala matwaanĩte na mesĩkĩe nĩmatwaanĩte, na matwaanĩte nesa nthĩnĩ wa mũtwaano mũtheu. Kana mũtwaano wa Kĩkamba. Ve ũla mũtheu na ũla wa Kĩkamba, there's a difference. Thĩna na ala matwaanĩte na matwaanĩte na nĩmesĩkĩe nĩmatwaanĩte na nĩ official nĩmatwaanĩte, amekalaa ĩmwe. Ĩla mũndũũme ũte function, na yu nĩ ĩkũlyo nĩthĩwe na aũme aingĩ matukũ maingĩ, in fact, nĩ major concern, even me as a doctor. Nũndũ ve aũme aingĩ mangũlĩte mena thĩna ũsu, na nĩ aingĩ vyũ. Na nĩkyo kĩtumi kĩndũ kya mbee, ona taisya ĩla ĩngĩ nĩkũsokela ĩngĩ nĩ kana, embwa mũũme waku nĩwamanya kana ena thĩna kana o sponsor ena thĩna. Embwa mũũme waku ena thĩna, na thĩna anaĩ normal, is good, mbee ũ understand. Nũndũ wĩsa kwĩthĩa aũme amwe mengũnĩa simũ mena woo. Nũndũ mũka ndekũelewa, na mũka eona akũnaa syĩndũ ingĩ nza, kana ena anga angĩ nza. Na kwoou ena low libido, kana ndena wendi wa mũndũ mũka nũndũ ena aka angĩ nza aingĩ, which is a major problem. Na nĩkyo kĩtumi aka mũno mũno iveti nĩmwaĩle kũelewa kana mũndũũme ti ũndũ ũmwe na mũndũ mũka. Ĩmutha yake nĩ lasima yĩũngame, na nĩ lasima yĩthwe yĩ ready. Na ĩteũngama na ĩte ready, it cannot function. Na matukũ maingĩ, na low libido nĩ yĩvo kwa wingĩ mũno, wingĩ mũno. It was, mbee it was not there. Na kĩndũ kya mbee nĩ kana naĩ mũno mũno nĩ kwa aũme, mũno mũno aũme ala young, na aũme ala bachelors. Lĩu ũla tũũya as bachelors, nĩw'o ũtũetee thĩna kwĩthĩa libido yitũ yĩ nthĩ mũno. Lĩu ũla tũũya, nũndũ ĩla waya nyama kĩla ĩvinda, na waya chips kĩla ĩvinda, mũno mũno ndũtwaanĩte, wĩsĩ mũndũũme, aũme angĩ ala manambĩa ũthũkũma oyu, wĩsethĩa ena nyũmba, lakini ĩ nyũmba yĩ iko. Ona ĩ mĩio. Auaa, aĩsaa nza. Kĩndũ kya mbee very important nĩ kana lĩu ũla w'onthe wĩsaa nza ti mũseo. W'onthe. Ona ethĩwa nĩ ũtelinĩ wĩva. Nũndũ wĩthwaa wĩtwe, wĩthwe wĩ mũyo. Na lĩu ũla wĩtwe nĩ kana wĩthwe wĩ mũyo, wĩthwaa wĩkĩtwe mauta maingĩ mũno. Na a mauta nĩvo thĩna. Nũndũ mauta, hormones ya mũndũũme ĩtawa testosterone ĩseũvaw'a kuma mautanĩ. Na ĩla waya mauta mate maseo, ĩ testosterone yũkaa ĩkethĩa yĩkũseũvw'a nesa. Ũkethĩa as a man, ndwĩ na testosterone na ndwĩ na vata wa mũndũ mũka, nũndũ testosterone yaku yĩ nthĩ mũno. Na nĩkyo kĩtumi aũme mavika myaka 60 kana 7 kana 80, aũme nĩmaendaa mpaka 80, 70 ona 90. Then mũndũũme 90 na nĩ normal, na nĩ okay, na is functional. Kwoou, lakini aũme aingĩ ĩla mavika myaka mingĩ, wĩsethĩa nĩmaaka kwĩthwa me functional nũndũ their testosterone yũkaa nthĩ mũno, ũkethĩa hormone ya mũndũũme nĩyathea mũno. That's normal, that's natural. Na nĩkyo kĩtumi aũme aingĩ ala me ma myaka 80 mũno mũno kana 70, ĩla mambĩĩa mena low libido, wĩsaa kwĩthĩa one, kĩndũ kĩmwe kĩthĩawa nakyo nĩ normal aging. Kwoou that's not a major problem. Lakini still, we can still be able to give them the, no tũmanenge ndawa, kethĩa nĩmoka normal. Lakini my concern yĩthĩwa mũndũũme e myaka 30. Na vai ndawa ĩngĩ ũtũmĩaa. Na ndekũũngama. That's a major problem. Nũndũ sethĩa mũndũũme ũsu ndasyaĩthya. And that's a major problem. Na nĩkyo kĩtumi mũndũũme ũsu nĩ lazima tũmũthime na timũnenga ndawa ĩla ĩtonya kũmũtethya, nũndũ vai operation ũtonya kwĩka kethĩa mũndũũme nĩwoka nesa akĩta ũnewa ndawa, and then you follow nini kana hormone yake testosterone kana nĩ ngwambata. Kwoou, aũme ala mena thĩna wa low libido, it's important ũkamanya kana low libido, the only way to correct, ĩla ũtonya kũtetheka nayo, no ũnyw'ĩte ndawa libido yaku yũke nesa, lakini ti blue pill, ti blue pill, Viagra. Ndi advise mũndũ athoe tũe Viagra na atũmĩe Viagra. Nĩndĩsĩ aũme aingĩ na asyaĩĩsya maingĩ ũmũnthĩ nĩmatũmĩaa Viagra. Lakini nditonya kũ advise mũndũ atũmĩe Viagra nũndũ wĩtũmĩa na ĩkesa kũvĩndũka na ti nzeo ya kũvĩndũka, nũndũ aũme aingĩ nĩmatũtiĩte nũndũ wa Viagra. Just taking the Viagra, nũndũ ĩtumaa ngoo yaku yũngama. Ũkethĩa ngoo yaku yũngama straight, yũngama strict, ũkethĩa yũngama vyũ. Na yu, because of that factor, aũme aingĩ tũmĩaa, ndũkatũmĩe Viagra. Nũndũ aũme aingĩ nĩmatũmĩaa, ona aingĩ me matũsyaĩĩsye ũmũnthĩ makatũmĩa. Lakini my warning no ĩmwe, tũmĩa at your own risk. Nĩkyo kĩtumi, of course, now talking as a pathologist, kana mũndũ ũla ũsyaasya andũ mamina kũtũtia, na aũme aingĩ matũtiĩte nũndũ wa Viagra. Na ũithi ũkeke postmortem ũkethĩa mũndũ ũsu anakwie nũndũ wa Viagra, and that's not very good. Nũndũ kyu no kĩndũ ũtonya kwĩka naturally na gĩkoka nesa. Na nĩkyo kĩtumi, when it come to, toka kwa low libido ya mũndũũme, kĩla nĩ advice ya aũme, na of course, na nĩnengete aũme angĩ ndawa, nĩ kũnywa ndawa ila nzeo, ila sya natural, ila itakũthũa at all. Lakini ila itakũthũa no lazima, nũndũ nĩsĩ aũme angĩ nĩmanyw'ĩte na no lazima nĩmatavye nesa kana ĩla wanyw'a ndawa ĩla ya pharmacy kana Viagra, ĩthũkũmaa instantly, immediately. Kwĩsĩthĩa, in fact, ũnyusaa before ũtanakoma na mũndũ mũka, and it'll act immediately. Ndawa ino ingĩ sya natural products, it takes at least 10 to 14 days iyambĩa act. Ũnywe 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 days. Na yambĩa ũthũkũma, ĩthũkũmaa throughout, na ndwĩthwa na thĩna ĩngĩ. Lakini no lazima ũnywe at least for continuous for at least 3 months. Kana ũsĩthĩa 3 months wakuma mũndũũme nĩwasyoka, na nĩũthwa ũtena thĩna ĩngĩ. Lakini kĩĩ kya one man show, wĩthĩa nĩ within 1 hour, na watũmĩa wa 1 hour, after that it goes and goes. Na issue ya other drugs which are chemically based, wĩsaa kwĩthĩa watũmĩa once, no lazima ũtũmĩe nĩ kana wĩsĩthĩa nĩwatonya ũthũkũma ta wĩ mũndũũme kana mũthenya yaku nĩaũngama. Na that becomes a problem. Na nĩkyo kĩtumi nĩ advice men, the ndawa ino sya fertility kana vitality, nũseo ũkesethĩa nĩmatũmĩa ila recommended kana ila myself I normally recommend to my patients. Na nĩ kĩndũ kĩla nanasya kana up to this time, nthĩnĩ wa mela nanengie onthe, ndyaona mũndũũme nanengie akasyoka vala nĩ. Namũnenga, he just goes and goes and becomes normal. Na that's the kĩla kĩvo nĩ kana they are bit expensive. Na that's a major thing nĩ ĩla nĩkwenda ũneenea ũmũnthĩ, nũndũ aũme aingĩ nĩnĩsĩ almost, aũme ala mathooaa nĩ almost 20%. 80% mamina ũmanya the mbesa, maisyokaa vala nĩ. Na it's very important wĩsĩ nĩmamanya, na mũndũũme ayĩyũmbany'a kana this is my livelihood and this my manhood. Na that's why the drugs are a bit expensive. Nũndũ most of them syĩthwa above 20,000 for 3 months. Ve imwe syĩ below 15,000, lakini wĩsaa kwĩthĩa matukũ maingĩ, that's a half a dose. Full dose is a bit expensive. Nũndũ nao wendaa wathooa na ũtũmĩa the full dose, wĩsaa kwĩthĩa you have no problem and you will not come to me again complaining of low libido for quite long time. Now, ve ala methwaa na low libido nũndũ nĩmatũmĩaa ndawa, kana nũndũ nĩ awau. Mũno mũno is common in diabetics. Andũ ala mena diabetes na matũmĩaa na hypertension, kana kwambatya nthakame. Na nĩkyo kĩtumi andũ asu, the only thing, nũndũ nditonya kwĩa, ũngamya ndawa sya diabetes nĩ kana libido yũke ĩngĩ, kana kũkwĩa ũngamya ndawa sya hypertension nĩ kana ũkwate libido ĩngĩ. The only thing nĩmatũmĩaa as you ũendee na kũtũmĩa ndawa sya diabetes na ndawa sya hypertension, tũmĩa the natural products which I give, nĩ kana wĩsĩthĩa nĩsyaoneka your libido again. Na mũno mũno nĩ kwa the men who are young, 50 and below, nũndũ that is actually tũmĩtaa reproductive age of man. Nĩkyo mũndũũme wĩsaa kwĩthĩa nũkwenda kũkwata mwana, na ũtena libido na ĩmutha ya mũndũũme ĩteũngama, ndũkwata mwana ona ĩmwe. Na ve kĩndũ kĩngĩ very important nĩ ve amwe mokaa once na maivoa. That's normal. That's not a problem. Na angĩ mokaa tene mũno. after 1 minute, na maivoa, na maivoa vyũ. That's normal. Nũndũ ĩmbwa thayũ nĩũngamaa na nũtonya kumya mbeũ sya mũndũũme for reproduction kana for conception, that is adequate. Pe another issue, and this is quite sensitive, ũkesethĩa is quite sensitive nũndũ aka aingĩ matiawa o vau. Ũkethĩa mainambĩĩa na mũndũũme nũminie na nĩwakoma. That's not a health problem. That's a more of understanding function ya mũndũũme na mũndũ mũka. Nũndũ that has been a major problem. Na ĩsu ti issue ya ndakĩtalĩ. Ĩsu ya mũndũũme kũthi ĩmwe kana kũthi ĩmwe na ithi tene. Ĩthĩa mũtanambĩĩa we nũminie. Ĩsu ti issue ya ndakĩtalĩ. Nĩ issue ya practice na issue ya understanding. Na mũndũũme akĩmina tene, ndena thĩna wa ũsyaĩthya. You can conceive, that has no problem. Kũu ĩsu ti issue ya ndakĩtalĩ, that's of issue understanding mũndũ mũka na mũndũũme, na mũno mũno mũndũũme akamanya, nũndũ the issue nĩ, nĩ kũlĩ matukũ maingĩ, nĩtonya ĩkala mũno ĩvinda ya mũno ndeũmina ata. Nĩtonya kwĩkala mũno ndeũmina ata. That's an issue of outside medicine. In medicine, nĩ ethĩwa nũtonya kũũngama, that's enough. Ĩla ya kwĩkala mũno, nĩ kana mũndũ mũka ethwe e satisfied. That's a topic of another day. Yes. Nĩ mũvea. No signs sya low libido? Signs ya low libido is not there. No, pe ĩla low libido ĩthĩawa yĩ natural nũndũ, that's a very important question. Naneena libido ĩla mũndũũme nĩ normal. Pe low libido mũndũũme ate normal. Ũkethĩa mbee ndena matumbĩ ma mũndũũme. The testicles are not there. Pe aũme methĩawa mate na testicles at all. Either they are absent. Kwoou mũndũũme ũsu wenda, and there is nothing you can do with that man. Pe aũme angĩ methĩawa na one testicle alone. One testicle is enough. You don't need two. One is enough. Na ndũtonya kwasya wĩna low libido nũndũ wĩna one testicle, provided nĩ yĩvo. Mbĩndĩ sya mũndũũme syĩvo na nĩ big enough. Nũndũ pe andũ methĩawa na mbĩndĩ sya mũndũ syĩvo, lakini nĩ nini mũno, na itonya kũproduce. Wĩsa ĩthĩa yu ndawa ĩno nĩ kũmũtetheesya. Lakini embwa mbĩndĩ ya mũndũũme ĩmwe nĩ ĩtoetye. Na ve aũme aingĩ mũno mena mbĩndĩ ĩmwe na mo nĩ normal, they have no problem at all. Lakini ve amwe ndũkesa ĩthĩa i mbĩndĩ syĩvo ilĩ, lakini sikũthũkũma, and that's even more worse. Na nĩkyo kĩtumi mbee wa tũnathi mũno in terms of libido, lakini nĩkyo kĩtumi ĩla mũndũ wangũnĩa simũ ambĩa na low libido, no lazima nĩkũlye kana if is normal. Nũndũ ũte normal, you cannot have libido at all. Na signs sya low libido nĩ aũme aingĩ, wĩsa ĩthĩa aneenaa ndena that deep voice ya mũndũũme. Aneenaa na kawasya ka soprano, aneenaa ta mũndũ mũka. Ũkethĩa ũthyũ wake nĩ very soft. Na aingĩ maithwa na kĩng'ew'a. Because beard is because of testosterone. Nokyo kĩtumi ve aka aingĩ wĩsaa kwĩthĩa nĩona maimea kĩng'ew'a, aka mena kĩng'ew'a. Kana nĩmamea kĩng'ew'a, kana mena nzw'ĩĩ nyingĩ. Methĩawa mena kana mena testosterone nyingĩ mũno. Nũndũ mũndũ mũka ndaĩle kwĩthĩwa na testosterone ya mũndũũme. Na nĩkyo kĩtumi aka aingĩ methĩawa na that, wĩsa mena wia na mena kĩng'ew'a. Na aũme angĩ ala methĩawa na, wĩsa ĩthĩa hormone yoo yĩkũthũkũma, methĩawa na kĩng'ew'a, na methĩawa mailye a lady, a very smooth skin. Wĩthĩa kawasya koo nĩ kanini mũno, ti kanini, nĩ katheke, nĩ menenda ta meonena na soprano. Yes. Yeah. Kwoou nũseo ũkesethĩa embwa mũndũũme ena mawonany'o asu kana signs isu sya low libido. Nũseo akoka kwona ndakĩtalĩ, nũndũ ve ĩla tũmĩtaa fertility clinic. Andũ ala maendaa kwoneka nũndũ mena thĩna wa low libido, mena thĩna wa manhood, na mena thĩna wa kũlea kũkwata mwana. Fertility, lakini most of infertility clinics syendaa women alone. Men methĩawa na thĩna syoo na mekala na syoo nũndũ mwanaume anakufa kama askari. Kisoja, kijeshi, anakufa kama, lakini ti ũseo mũndũũme kala wĩna thĩna waku. Nũseo ũkoka tũkasina ta solve thĩna. Nũndũ these are easy issues and can be solved very, very easily. Na ndawa syĩvo, so it's good to be able to use the drugs and kana wĩthĩa nĩ woka nesa. Yes. Nĩmũvea. Twamba kwosa ũthyũmũo wa ndatĩka nini, mũsyaĩĩsya ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethete.